Ingdeng trok karbi ningkan kimi katalon poni hangrong ke the playground difu 5 mer along. Jutang hello kheyara je lamer hello kheye je the kaching room hello ale difu manja road ni hangrong ke the along ta karbi ningkan kimi aningkan rangason thak thak se talon pon rang bom se pining ana sengkan anke ingdeng trok an talon pon longlo. Bangso long kache phapanalu hiaman pen kache tongdun lake Mr. Philip Taro Professor in History WGC Edreson Lapen KSA CEO Guest of Honor Mr. Thang Sing Timong President KSA CEO Siri Jameson Ko Lapen penang an ke thegi dinga tumche tongdun pen aliralon pidun. Bangso rong ke thining kan kimi katalon ponalong klim samara tuma phan ke pachu anathu aning ke parong ponche kuma tha ponsi ke pachu parong ro sitami patu ponlo. Son si arjan ke hi rusika chibuk penchenglo kapre sitami pachu ponlo. Manja pen Sumitra Teron Piripur Time News Difu. Ang koket bang koi wet lesi tong tami hala mai along lam thi kar ju bang arsik jik sen ardun batang te bang pharo tai ne bang sri tai ne bang thong wet lesi tong tami la bang so mai bang chun pami jik jimat ha lasi la bang so mai long si tong an aphai an tami ini tu perang si arsik jit penle matu aluhisa po pen lam nje tami itu arsik jit pen lam arju nang ate nono son kar biningkan kimia mai kata nono ke kado kare itu kacau apa nono itu tami lam ki joy gini jibot pun lasi ini tu makai tami bang khai son ingcu klim lang hip lang lapen on kuno benta metang tang buat penceng lok metayang asayang deng itu khai pen kacerap lok makin ini kuang heke itu piniani thang nikai siani itu karbinikan kimi katalon deh sian heklo hai tame aningan kimi prejam pini itu a calendar ke enke lagi English calendar pina anu da chini ni hako ko ke calendar ave ini karbidom hako ko calendar do ma ave non pc dongke calendar kupilo date kupilo apor kupilo por pini asili to me ka chini dun Sunday kupilo Monday kupilo po aprang eli to lahai chini ne aprang eli tumke thang ache klolo dante lahai tumke nikan kimilo po hako penta laso pochi pini anisiata itum halaso hako belitum nake thandekang hako belitum klemo mangbom halaso asai punaduk tengne ponani pusi niha rong ke thei punon kapre ka din punon ningkan kimi ke talon pon bom wang pon bom lo din si tengne rem dolo chame nono piako isi revival ke chewang thulo halaso karbi akai lu kai gang tim itum da juta gang tim pu halas long tami karbi lo charli song pen penangan ke bori dolo halaso ke bori long pinilitum ex president sir thang siti mona kai kiran thanbe in the year of 1992 karbi lo charli song pen isi council pan kachoning ri dolo je karbi atumta aningan kimi ke thang acheklo halaso thang acheklo kuposo siningan kimi lo putante pamo secretary da manager la soprang la da a committee secretary da manager lo je thang acheklo hello itumke rit kilang nanda thang mane rit lang lo rit mane rit kilang dam lo je konasi penenga nikane ke tiki boma ilikar video kopilo es itumke farmer tribes farmer में चुटी की चुपे जो अखाई पिना इली तुमके चुटी की चुपे जो अखाई पिना का पॉसी इतुमके निकाने से के खेती क्लेम पो ako kapre ka dingkau te ako la busotor ako खेती क्लेम tupo lasi halaso thang redla mane february che kloke lasi itumke nikan kimi ke hok dam mane itu rit kelang dam lo lasi alo tida chini pini o itum chini lo mo we chini bom ning halaso legacy ke continue bom ning lasi de chorori one nihang rong ke the laso dia celebration da kubiti la ben nihang rong ke the araga to mane li chorori one pini ani nali to ide trouble
Mone kya koi den chok si lebom po la busol si lebom dam bom po. Sitabe ili to mahala so example ke sette kanga bangke churu reun I pusi dilihim den pudam ji. Ako ili to pili lana rong ke the pili rat ke chito bang pili jum hek ngak pili ngani kana bang kupi potlo ni. Murid ke a good leader must be a good listener. Mane nangli judi chini intu, nangli judi arja bitu, ekai pajudi kempo intu pulante lam ke arju nangji. Tapi nonom ayut satu punon nonom ariso ejang tu punon. Mane program lo, peni lun lo, porque kan lo pulante aleng citu tu pik. Tapi lam me citanang pulante ini tu makai ke arju tu select pik. Aku bang dah select pik. Hala busone chokchi kubasi dilibat hai. Pinanisi ini tu ahok lo. Jutang ne cinghon. Karbil festival tame dunangji. Nane kapre lunkana malinda dunangji. Boy bis tame hala dak tun busami ini tu mesen alam ke cethan hot. Mesen alam ke cethan ke cimu hoda citong nangji pusi dili peke chodel li por itu. Ningkan suri ini lah ningkan korupsi ningkan singkan kimi rani lo kini lagi ni paisi tang ceklo asi karbia khai doan apen bikhek koi dak karbi nihang rong ethe pas maila long arat tumhan karbom pilo apen niritum kaching room athi pi kala hello niritum karbi atumta lapen dak nihang rong ethe long sita nitum rat tum penching room si ke thana thepi ke do baprang na thek nangji lapen katiki na thu baprang do nai kosansi niritum je than lo asida kachet tong arat tum phan anta choro par piklo athemalang tum chichak lo aninga ropen la pining nikan ke bi pengkalang tum ko porhi na tame lapen sai katiki na tame baprang dunji kosansi alang itum aninga lo chichak lo lapen atong pi dagrong asar tum pen ni marli tu pen korte marli tum pen itum je tong lo lahin je than chimum lo apen di phuang bong isi ke thetan rong la ni hang rong the hen lo dang ni tum don haro pira phokep an ba ka don do asin tum pining pengke kaching thur pon ye phansi ni tum je than chimum lo chingwa ching sai lo athema dak ni tum long bus terminus ta ni tum long si do lo da ka pathu di long plam da mi sen da do lo logo charlie facility current ka do go beta do asin tum owe ki mi tum han kapor hi na thu competitive exam na thu is da ke crack dum thegi phansi ni tum pini pengke ining cherot kut pen aba hutin ta lam the che chak lo masi pining ningkan suri hini rang korap the ningkan sita arnam bari theng no hirjume chuhang si itum lahin phan chardom chardi lo hirjume chuhang pi seroi lo ma pen ning che parung seroi lo masi ni tum nang tum media tum pen ke wang pen tum hanang tum report nang tum hantar chorot tak lo